Ikamata video ya msiku lero mukhala mutadziwa kunena kuti boma pena pake silomasewera nalo. Nkhani yanga yayikulu ndiyonena kuti ndikhale ndikufotokoza kwambiri za momwe bungwe lija limatchedwa kuti NFRA kapena kuti National Food Reserve Agency limene limagwira kwambiri ntchito yona nkhani zakumunda, kugula komanso kusunga chimanga chimene chimeneke chizipita ku adimaki kuti anthu azikagula. Ndimene ndikhale ndikulunjika ku bungwe limeneli. Mongokumbusana pang'ono kukubwenzerani mbuyomu tidakupatsirani video imene tinkaonesa kunena kuti alimi osiyanasiyana adachita mademo ku bungwe limeneli la NFRA kuma ofisi zawo omwe ali mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo iwo kumeneku amakavuta ponena kuti amafunsa boma kulikakamiza kuti liwagule chimanga chawo chimene adali nacho. Ndipo mbuyomu tikambe chilungamo ndithu Professor Fabra Mtalika adayitanisapo chimanga chimenechi kunena kuti tikufuna tigule chimanga, komano anthu omwe amasunga chimanga aja adanena kuti ife chimanga tiibe. Ndipo m'malo mwake amenewa Peter Mtalika adachita chiganizo chokayitanisa chimanga mdziko la Zambia. So atakwanisa kugula chimanga mdziko la Zambia, Professor Fabra Mtalika adakhala basi ndikumachita distribute china chimene chidagawidwa m'madera osiyanasiyana m'mamizi osiyanasiyana mdziko lino la Malawi. So zinapezeka kunena kuti kamba kakubwera kwa chimanga chimene chidachokera mdziko la Zambia, mtengo wa chimanga udayambano kusika kwambiri kufika ponena kuti alimi sopano adayambano kukhala ndi mantha kuti chimanga chathu tichigulisano mochipa kwambiri mosiyananso ndi momwe tinkayelekedzera. Koma tibwererenso mbuyo pang'ono, Professor Fabra Mtalika asadalumbiritsidwe komano zosatira za zisankho zitaulusidwa, amene ndi Minister of Information padakali pano Shadrack Namalomba pa interview ina adanena kuti alimi onse amene mukusungira chimanga nthawi ndi yomwe igulisiranitu chifukwa chimangacho muluza nawo. So pena zinkaoneka ngati nkhamba kamwa, pena basi ngati zongoziyankhulira popeza ena amati DPP mazimva ndi akangona ngati kuti DPP kungoyankhula basi zamatama, mwinanso kudzolowera kunamizidwa ndi utsogoleri wa MCP. Ndeno anthu angangoganiza ngati nzachizolowezi kuti ya MCP nthawi zambiri akabwera pagulu akamanena chinthu amakhala kuti basi akungobwerera kunama osati akufotokoza truth ya chenjeni imene chichitike. So zitafotokozedwa zimenezi alimi osiyanasiyana sadazitengere serious. So pano kufikira pomwe atalumbiritsidwa ndi pamene amapempha kugula chimanga mdziko lino kukanizidwa chimanga nkubwera mtengo nkuyambano kusika mosauzana. So zitachitika choncho alimiwa anapita kumeneku ku NFRA kumene bungwe lidawauza kuti ife tizikugulani chimanga pa 62,000 thumba. Ndipo atawauza choncho alimi ambiri sadakondwere nazo. Malo mwake amene adagulisa chimanga pa mtengo wa 62,000 adali ochepa, ena wamanyinyirikabe kuti ife sitingagulise pa mtengo umenewo. So zitachitika choncho boma lija lidatseka kaintsika uja pauza anthu kuti ifenso ndalama zatirani zatithera, koma ndalama zikapezeka tizikugulani no pa 55,000 thumba. So alimi adanyinyirikanso, ndipo komano NFRA idanena kuti ife tilibenso mtengo wina oposera pamenepo umene ndi wa 55,000. So zitachitika choncho zinapezeka kuti alimi aja anaonanso kuti pansikano chimanga chikusikabe, adaganizana zoti chisadafike pena pake tikagulise. Malo mwake bungwe la NFRA lidanena kuti ife ndalama padakali pano tilibiretu, ndipo mudikirebe nthawi kufikira pomwe tizakhale ndi ndalama zoguliranso chimanga. So atawauza choncho ndi pamene anthu amabindikira kumachita mademo kumaseka nsewu kumeneko ku NFRA offices. Ndipo adakhala kuma sabata pafupifupi mwina mwezi onse watontho sabata zinayi akubindikira kumeneko ku NFRA offices kumene adakhala akuchita mademo okukakamiza boma kuti wagule chimanga chawo. So padusa nthawi ndithu kuchokera pamene popo achichirene mademo, bomabe silidasinthe chiganizo chake, ndipo adawauza kuti ndalama alibe. So dzulo malingana ndi kalata imene NFRA yatulusa imene akufotokoza kuti kuyamba kugula chimanga kuyambika leroli limene tikukamba lero ndi pa 10 February. So kalata imene yatuluka dzulo pa 9 February imene yafotokoza kuti bungwe la NFRA likuyambanso kugula chimanga, koma pamene akuyambiranso kugula chimanga mtengo ogulira chimanga autsitsa
kuchoka pa 55,000 imene adafotokoza ija ndikukhala no pa 42,000 pa 50 kg bag iliyonse. So nkhani ndiona kuti iwowa ayamba kugula zimenezi, ayamba kugula chimangachi mtsiku la lero, ndipo yense amene akonzeka azikawapeza NFRA kumene kuti azikawagula chimanga. Komano chimangacho afotokoza kuti ono azichigulano pa 42,000 osatinso pa 55,000. So masamba mchezo nkhani imeneyi ya usazolankhula zochuluka, ena akuti yayi alimi amenewa adachita dala zimene zinzofuna popeza kunena kuti amene wa professor Fabio Muthalika adaitanisa bweresani chimanga tikuguleni izi ndi izi, komano iwowa adakana. Ndena kuti yayi zina zitunzochita ziyamba dala chifukwa choti adakakhala kuti iye akufuna kuti chimanga chawo chisakhalire kapena chisawachitire losi, akadamvera momwe atsogolera ankayitanitsa mu nthawiyo kunena kuti bweresani chimanga tikugulani pa 62,000, koma adanyinyirika kuwabweretseranso pa 55, kugulisanso anthu ochepa ena bengu mapitirira kusunga ndi ganizo lonena kuti mwina chimanga chikhale chikusowa kamasunga iwowo osadziwa kuti chimanga cha ku Zambiacho ndi chimanga chochuluka ndithu, ndipo chikhalanso ndi impact pa mtengo wa chimanga umene ulipo mdziko lino la Malawi. So zitachitika tero ndi momwe ena akulankhula choncho kuti ayi anthu adachita kufuna amenewo, komano ena akuti iyayi ngakhale zili choncho komanso kwina kuti ndikupweteka alimi chifukwa kuti adakawamvera ndithu akadawagula pa mtengo wabwino chabwino bomalo lizisisa iwolo osati liziwagula iwo mochipa momwe akufotokozera, komano akadangowagula chabwino pa mtengo umene alimi akupempha kena kuboma lizigulisa pa mtengo otsika. Sinanga ndi boma azikhala akupereka misonkho kwa inu wake nangano mpaka na mulima mugule mtengo umenewo zikhale motani. Komano zikumveka kuti alimi ambiri adatchera kunena kuti thumba lifike mpaka pa 100,000 per bag malingana ndi usogoleri wa chakwera momwe anthu amaziyerekezera kuti iyayi pachatu mu nthawi ya chakwera chichonsechi nkangokwera pameneno amayerekezanso kuti mwina mu nthawi ya Professor Fabio Muthalika chikhale zikuchitikanso motero. So chimene anthu amayiwala ndichonena kuti dziko lina lililonse limakhala ndi crop imene mwanjira inonse mufune musafune imakhala political crop, ndi mbewu imene atsogoleri ena amayigwisa ntchito pazandale. Pali mayiko ena amagwisa ntchito magroups amene amakhala ndi ofunikira kwambiri ku mayiko amene kuwayika pa mtengo wabwino kuti utsogoleriwo uchite geni political moralo pogwirisa ntchito mbewu ina yake. So alimi sanafune kuziyaza zimenezi kapena kuti uzimvesese foti tifune tisafune utsogoleri ulonse umachita target mbewu imene ndiyofunikira kwambiri pamwe wa siku ndi siku, ndi imene jayo imakhala imodzi mwa mbewu zimene amazira target kuti afewetseko mtengo wa zinthu ngati zimene zija ndi cholinga chine achite geni political moralo. So amenewa ankafuna kukhala against mbewu imene ndi political moralo kumene ku Malawi kuno sitingangambe mbewu ina yoposera kunena chimanga ku Malawi kuno tifune tisafune ndi mbewu imodzi imene imathandizira kuti usogoleri wina wake uzikhala uli mkamwamkamwa ndi mwina umokambirana chifukwa cha mbewu imeneyo. So pamene usogoleri wa chakwera ankafuna kusandusa chimanga kukhala cash crop zimene zosiyana natu ndi momwe ku Malawi kuno timakhalira. So ndimafuna ndinerenso apa kunena kuti ndizachiziwikire kuti achakwera akanakhala kuti mu nthawi yawo chimanga chinali chimodzi mwa zinthu zimene adazionesesa kuti pansika zikhale bwino, ndikukhulupirira kuti competition ya pa 16 September idakakhala yamphamvu koopsa andi kuluza kwa chakwera mwina ukanakhalanso kwa matatalazi kuti apapa zangoyenera kuti mwina achoke, komano anthu ambiribe akadawavotera. Koma chifukwa chakupendama kwa nsika wa chimanga momwe chimanga chimadulira pansika ambiri adasintha chiganizo ndipo sadafunenso kukavotera amenewa achakwera chifukwa chimanga zinali zimodzi mwa zinthu zimene zimafunikira daily koma pansika zidali zokwera. Pamene DPP political maso yawo ayikhazikisa kunena kuti chimanga chikhaleno pa mtengo wabwino. So NFRA lero nimene lokamba kuti nsika wakuyamba lero malinga ndi kalatawo ya dzulo chimanga 42,000 per bag 50 kg 42,000. So imene ndifune usafune ndi momwewo atulosire ndipo alibenso kusintha maganizo aliwonse potengeranso kuti alimi atawafunsa koyamba adawakanira kuwagulisa chimanga pano iwo angobwerano
ndi imeneyi. Pano zikuoneka kuti malo moti boma lizihonga alimi zikuoneka kuti alimi sopano ayamba kuhonga boma ifoti ayi ndithu ngatinso anthu akakamire kusunga chimangacho ndi kutinso ziwavuta kwambiri chifukwa posachedwa pa tikhalanso tikuchosa za minda zimene zithandizirebe kuti mitengo ikhale yotsika kwambiri. So chimanga choti nchachaka chapitacho mukachigoneresanso chimaluza quality. So akakhalanso kuti akakamira kuti ife sitigulisa pa 42,000 epo ndi kuti zizingopitirira fata atsaiwali kunena kuti ndi first year tikhale tupitirirabe ndi usuguliraga ukhaokhawo mwinanso chimanga chikhale chikutsikabe kuposera pamenepo. So sindikudziwa kunena kuti inu mukuganizapo motani pa nkhani ngati imeneyi imene tikupatsirani lero kunena kuti NFRA yasisa mtengo uja kuchoka pa 55,000 kufika pa 42,000 kuupanga mtengo wa chimanga kukhala otsikiratu. Ndikuti ngati momwe ateremo ndikutinso misika yathu imene timakhala tikugula tsiku ndi tsiku mama mvendamu ukhaleno ukusikanso mtengo umenewu. So through comment section ndimafuna ndidziwe komanso kumva maganizo kunena kuti kodi pamomwe achitira amene wa NFRA imene ndi nthambi ya boma imene imayang'anira zokhuza kugula ndi kugulisa chimanga kwa alimi komanso kugulisa kwa anthu osiyanasiyana mdziko, kodi muganizo kuti chiganizo chawo chosisa mtengo kuchoka pa 55,000 kufika pa 42,000 ndichokomera alimi kapena tinene kuti ndi za nomo ndithu alimi wanda amene anapanga mistake kuchita chidodo posagulisa boma mu nthawi yake. So through comment section ndimomwe ndingadziwire komanso kumva maganizo anu pa nkhani imene. So mu video mtsiku la lero mudali ndine 11 wa nthawi zonse Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa ma videos amene tikhale kumakukonzerani pano pa Sam Marita YouTube channel. Bye.